Okay diatu aku ka nguji exercise tu enda ingat nama exercise asai ke legs extension berat ke dikena double 2.5 kg, 5 kg maksud iya. Sehari tu, 24 ari bulan enam taun 2022. Okey, tuju exercise tu kena meri penguat ngagai patung tauka lutut lalu nguatka muscle ba bagian tu. Tuju aku ngaduka ngaga exercise tu kena meri penguat ngagai bagian joint patung kena recovery ari injured ti udah lalu. Ti dipeda ngagai kanan masa ditu tut lebih mit agi ari masa sepiak kiba laban pengudah injured suba jarang deka exercise.